Seguimos conociendo la situación que genera el ronquido y también las posibilidades de solución con el doctor Julio César Acosta. Cuando una persona molesta a la otra, bueno, esa persona molestada se va a dormir en otra habitación o lo despierta de un codazo que se vaya a dormir en la otra habitación. Eso no es lo serio. Lo serio es que la mayoría de los roncadores, a la larga, evidentemente abren la boca y hacen vibrar el paladar. Y ese paladar de tanto vibrar va poniéndose flácido y va cayendo y va cerrando un hueco que hay al fondo de la garganta que se llama el istmo de la fauce. Entonces te produce una obstrucción, un bloqueo de eso, y ahí comienzan las apneas. Es la mayor causa de apnea. ¿Qué apnea? Es el corte de la respiración mientras se duerme. La apnea puede ser de hasta 10 segundos, es considerada leve, hasta 20 segundos moderada, hasta 30 segundos de corte de la respiración grave, y cuando ya está más o menos en los 38, 40 segundos es gravísima y hasta puede producir la muerte. En cuanto a las apneas, pueden ser 10, 20, 40, y tenemos registrado un paciente que tiene más de 600 apneas en una noche de sueño. Yo tengo un amigo de 80. Eso yo lo he presentado en un trabajo que presenté en el meeting en Estados Unidos, ¿no? Bueno, la verdad que son casos emblemáticos, ¿no? Y bueno, estos casos hay que tratarlo con mucha prudencia, con mucha cautela. Y fíjate que hay personas que son tan gordas y tienen tantos problemas cardíacos, pulmonares, etcétera, etcétera, que también han sido, muchos de ellos provocados por los ronquidos y las apneas, donde hasta hemos tenido que hacer lo más contundente y lapidario para solucionar la apnea, que ¿sabe qué? La traqueotomía. Claro, pero eso implica que ese paciente tenga, por supuesto, otro tipo de problemas como un catarro permanente, crónico, etcétera, porque evidentemente el aire ya pasa por el traqueostoma, eludiendo la nariz que tiene esa función de calentar, humedecer, purificar el aire. Y vos hace rato hablabas de la respiración. Bien, sí. Yo en una charla una vez, en una conferencia que di, no me acuerdo de qué congreso fue, ¿sabes qué dije? Que la nariz es el chiclet del motor humano. Mirá qué ocurrencia, ¿no? Fíjate, el chicle es una cosa chiquita que tienen los autos, vos sabés. Si eso se tapa parcialmente, por más alta gama que sea, ese auto anda a los tirones. ¿Está claro? Si se tapa el todo, no anda por más alta gama que sea. Entonces, cuando la nariz no funciona, hay una debacle en todo el organismo, que podemos en todo caso hablarlo a los síntomas en otro micro que tengamos que hacer, ¿no? Continuamos en próximas emisiones entonces, Julio. Muchas gracias. Sí, cómo no, Ricardo, a tu disposición.